Thank you. Nih, sekocet-kocet nih, beng ngebeng dengan aneh nih, nganti beng ongo. Nih.